W trzecim odcinku reality show uczestnicy wkraczają do Wojszyszek, zdaniem lektora, najbardziej zapalnego punktu Litwy. Zapalnego, bo w Wojszyszkach większość mieszkańców to Polacy. Przybysze są oburzeni, nie wszyscy tu dobrze mówią po litewsku, a w kraju językiem obowiązującym jest wyłącznie język litewski. Młodzież wkracza na jedną z posesji i tu wymierza sprawiedliwość polskim napisom. Zdaniem mieszkańców Wojszyszek program eskaluje i tak bardzo napięte ostatnio stosunki polsko-litewskie. Kłócą Litwinów i Polaków. My wszyscy lubimy Litwę, każdy Polak. A to, że Polaki mniej lubią Litwę, to nie jest prawda. Może my nawet więcej jej lubimy, czym sami Litwini. Nie trzeba kłócić nas. My i tak między sobą cały czas czemu to walczymy. I właśnie zaczynają powstawać takie konflikty między ludźmi, których, jak już tutaj moje poprzedniczki powiedziały, których u nas nigdy nie było. Mieszkamy tu, pracujemy, płacimy podatki, nie wiem, wychowujemy dzieci według prawa litewskiego. Czy może być większy patriotyzm? Dla żadnego mieszkańca to nie przeszkadza. Jeżeli nam to wszystko odpowiada, dlaczego ktoś ze strony może przyjechać i zdać tę tabliczkę? Starostwo Wojszyszek złożyło doniesienie do prokuratury, trwa dochodzenie. W ten sam czas zginęli jeszcze parę tabliczków. Nie mieli oni zgody mieszkańców, a także wszystkich władz Wojszyszek. Producenci programu ogłosili, że mieli zgodę właściciela domu. Nam jednak nie udało się uzyskać potwierdzenia. Poproszono o późniejszy telefon, który jednak nie odpowiadał. Nie odpowiedziano też na pisemne zaproszenie. Właściciel posesji w Wojszyszkach mówi, że o niczym nie wiedział i wtedy nie było go nawet na Litwie. Ja to nie widział. Jeżeli widziałby, to nie pozwoliłbym. Oni byli z samego rana. A ja w tamten czas był na Białorusi i nie widział tego. Potem pozwolił kolega i powiedział, że włącz LNK i zobaczysz. Zdanie Litwinów jest podzielone. Mieszkańcy Wojszyszek są oburzeni, bo miasteczko zostało przedstawione w bardzo negatywnym świetle. Kadangi yra minimas Lietuvos vardas ir tam pavadinime yra tas pavadinimas, aš taip suprantu, turi reprezentuoti Lietuvą. Tai, ką mes turim gražaus, tuo, ko mes didžiuojamės, tai, ką mes galim parodyti visam pasauliu. Ir tai, kaip buvo pristatytas mūsų miestelis, aš manau, kad tai yra nekorektiška, negražu, kadangi mes turim daug žymių žmonių, kilusių iš mūsų kraštų ir vienas iš jų yra Stanislavas Rapolionis, tai yra lietuviško rašto pradininkas. Mes turim gražių vietų, mes turim savo gimnaziją, mes turim Piliakalnį, mes turim tikrai ir vietų, ir gražių, garbingų žmonių, kurie nusipelnė mūsų kraštų. Ir tai, kas buvo parodyta, aš manau, kad tai yra negarbinga ir to neturėtų būti. Nie wszystkie opinie są jednak aż tak jednoznaczne. Pirmiausia, tai yra komercinė televizija. Ten yra daug projektų. Rinkis kitą, dar kas. O čia yra jaunų žmonių projektas. Norėtume parengti tą žmogų gyvenimui, parodyti pačią gražiausią Lietuvą, matyti gal kiek perlenkia lazdą. O iš kitos pusės Eišiškės yra tų dalykų, kuriuos reikia taisyti. Jie yra Latvijoje ar kur kitur. Tie pavadinimai valstybės kalba. Tai ir čia turi būti tik valstybės kalba. Vadinasi, čia nieko tokio ir nebuvo matyti parodyti. Na, o detalių jų yra tokių kartais ir nemalonių, ką padarysi. Kada suaugę žmonės nesprendžia, sakysim, administracijos kelių, tam yra visi organai, tai yra įsisenėjęs reikalas, tada galbūt iniciatyvą perima jaunimas, televizija. Be abejo nekorektiška, nelabai garbinga, bet taip jau yra. Pikanterii dodał fakt, że jednym z uczestników talk show był chłopak o swojsko brzmiącym imieniu Grzegorz. Vilnius buvo sulenkintas. Tie posakiai, Vilno nasze. Autorzy programu co rusz podkreślali, że ma on polskie korzenie. Sam bohater ostatecznie stwierdził, że jest spolonizowanym Litwinem. To on chwycił sztachetę i strącał polskie napisy. Inni ochoczo klaskali.